Íba Rohingya Vision News. Aijja 7 tarík Februari 2014, cukkurbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottú Rohingya hóboror surkí. Rengunot goijjé Human Rights Watch e press conference. E háftar mazé Bangladecótti bekanuni Mog ókkol Bormát faraiyé. Arkanor fozzatot hefazoti intezam goráiya ókkole estemal goijjé dé bondukottí guli no nele. Hóboror kúlasa. Bormát foóñiccé dé insáni hókore nozor rakóiya tonzim HRW r uñsol tokkar zimmadar ókkol Bormár president loi edde Bormár hókumotor edikar ókkol loi mulakat goijjé. Mulakat goijjé dé re ehón Bormár siyasi bodol edde woktot bout dilla mukabela ókkol gorá foredde ínor babote solla mocuwara goijjé. Hás gorí Bormáre duniyaiye nozor di raikké dé woktot hom abadi Rohingya koumor uore hondilla sulluk gorédde ín Bormár izzotor mamela buli HRW ye icára goijjé. Decór mazé ehón mukabela gorá zate osol zoruri óiye dé Bormáye háñsa edde sáicca dimokrasi zaibo dé óine no, siyasi edde tijarotor, insáni somajore armottán noiya tuli decóittar awaz háñsa háñsa húnibo dé óine no, noóile militari torika loi nokoli dimokrasi dilla zaibo dé óine no, ínor juab nai, ziyán beci zoruri buli HRW r cúrar hókum doiya Kenneth Roth e hoiyé. Bormár edikari ókkol loi mulakatot siyasi hodi edde kaida kanun bodolibar babote beci zor diyene mocuwara goijjé. Ar 2013 bosór furantir mazé siyasi hodi ókkol bekkún eri dibo buli presidente faisala goijjé dé yíanore kobul goijjé, lekin eriyó aijjó barabari dibar mamela ókkol asé. Kiyólla buli hoilé siyasi hodi aijjó 34 zon baki tái giyé goi. Ere UNHCR or edikar ókkol asé buli HRW ye hoiyé. Asol buniyadi kaida kanun bodolibar intezam no fura dé yíanolla siyasi zoriya dóriyene mukaddama soladde íno asé ziyánolla buli decóitta ókkolore sibedde ain kanun baki tái giyé dé yíanolla asol mamela buliyó presidentore buzái hoiyé. Ar Mondur doine Kilaidongor ektorfiya hamlar bura hálotor sabut ókkol buzi faiyé dé yíanor baboteyó hoiyé. Satellite-ottí faiyé dé sabut ókkol, suke deikké dé gobá ókkol edde statement ókkol mozin hoiyé buli aijja Rengunor mazé press conference goijjé dé íbar mazé HRW torfottí hoiyé. Ar Arkanor mamelare azadir sáte takid gorí fare fán dec bidecor tonzim ókkolore ijazot dibálla hókumotore dorhás goijjé buliyó HRW ye hoiyé. Bormáre duniyaiye nozor di raikké dé woktot Bormár izzotor uore háni óde yían óiye dé hom abadi Rohingyar uore hondilla taalukat raké dé. Bormár koume fosón gorók no gorók kamiyabi faibálla Rohingya koumore taaluk raké dé ínot tiki táikke. Siyasi edde kaida kanun uzu gorí bodoledde woktot Rohingya ókkolore aicá zabar hissá torokki edde decóittar hókore kobul gorón beci zoruri hissá buli HRW ye hoiyé. Arkanor fozzator babote mocuwara goijjé dé ere hefazotor mamelar mazé decóitta ze óibo óuk hefazot goríbálla Bormár hókumote hom az hom kobul goijjé dé yían monot cánti aiccé buliyó hoiyé. Fozzator bout hissár mazé hefazoti intezam goráiya ókkole hát bugot di táikki diyó asé, hodúnot nize baze hosiri goijjé diyó asé. Endilla bura hálotor cikar óiye dé ínore hefazot gorón hefazoti intezam goráiya ókkolor zimma asé. Ehón hefazot goríbo buli hoi kobul goijjé dé yíanot HRW yó razi óiye. Bangladecor Mog ókkol Arakan Mongdor elakar mazé e macor cúrur lóti dhai dhai goli aiyér buli Mongdor zimmadar U Cin Seng ye hoiyé. Bangladecor háñttan farattí 122 zon Mog Februarir 4 tarikot Mongdo elakar mazé goilliyai ítarare dhoitta tákibolla intezam gorí diyé buliyó hoiyé. Ehón aiyér de iín Bangladecór Mog ókkol ítararé hána finar intezam gorí di raikké, ítara nizor théngot nize tíaibálla kucíc gorá foribóu buli yó U Cin Sañe Irawadire hoiyé. Ítara Bangladecór gañ ókkolótti Bangladec Bormar címar nicán 70 nomboror mazé ai inti Palawa mazé aiccé, Palawattí Cokfru, Cokfru mazé 15 din táki baade Mongdó mazé golibálla ijazot faiyé buli inti aiccé de U Nu Monge Irawadire hoiyé. Aijjó lóti Mongdór elakar mazé 335 gór bekkúne manúic 1500 lóti goillé ai. Arkanor fozzatoré samalibálla hefazoti intezam goréiya ókkolé uorimikká bonduk solaiyé de iín furanónor zoriya iínottí guli no neilé buli Kilaidongor mazór farare takid goittó aiccíl de iínor estetmenot Bormar Koumi Insani Komisonor sekretari U Si Myainge Mizzima midiyare hoiyé. Iín Januarir 13 tarikor mazé Kilaidongot óiye de ektorfiya fozzator uzu icára gorí U Si Myainge hoiyé de. Yíanor mazé ze woktot fulic ókkolé maincór uzu bonduk solaiyé, é woktor mazé yó guli no neilé de yían sabut no. Ehón Arkanor hefazoti intezam barái dibálla intezam gorér buli Bomuji Thinlinge hoiyé.